Арҭ акадрқәа ҳреспублика аҵакыра дгьыл аҟны анаркотик ала ихәаахәҭуа ирҿагыланы имҩаԥгаз аоперациа дууп ҳәа сҳәара инацҵәаны иҳәоу акәым. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыга метадон аазгоз рыцәгьоура аан иақәыркит. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан илгаз анаҩс аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҭҵааз амаҭәашьар акапан иартәеит 350 грамм. Ауаа ықәызго, илаго амаҭәашьар ахә акәзар, аџьармыкьа еиқәаҵәа ҳәа изышьҭоу аҟны 14 миллион мааҭ рыхә ыҟан, уи зегьы Аԥсны ауааԥсыра раахәаразы иазырхианы ишьҭан. Ростовтәи Дон ақалақь аҟынтәи ҩыџьа злахәыз ацәгьоуцәа ргәыԥ русура агеографиа иаҵанакуан ҳреспублика араионқәак. Дара ари амаҭәашьар аларҵәаразы русқәа мҩаԥыргон ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо ахархәарала. Зегь реиҳа ас еиԥш ашьҭаҵарҭақәа ҭыԥ рыман ашколқәа, ашьапылампылтәқәа рааигәара иҟаз ихыбгалахьоу ахыбрақәа, арлашагатә ашьаҟақәа рҟны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы ари аоперациа ҷыда даара иуникалтәу акоуп ҳәа згәаҭо алкаақәа дырзааҭгылеит. Ҳара ҳҟны ас еиԥш ацәгьауаҩ ихықәкыла иуҳәозар, наркотикла ахәаахәҭыҩ ду Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи ицхырааҩцәа рыла зыцәгьоура мҩаԥызгоз, даҽакала иуҳәозар, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла ҳтәылаҿы арҩашьыгатә маҭәашьар алазырҵәоз даанырымкылеижьҭеи акраамҭа ҵуеит. Асҭамыр Ԥачалиа иажәақәа рыла, ари анаркотикатә канал иахьатәи аамҭазы Аԥсны иахьаҵанакуа зегь реиҳа арҩашьыга алазырҵәоз акы акәны иҟан, уи аусура аҵыхәтәа ԥҵәоуп. Иаанкылоу ахаҿқәа рганахьала аусҭҵаарақәа хацыркуп, дара ҳара ҳзакәан инақәыршәаны иахьынӡауа ирыӷәӷәаны иархәхоит. Лада Ешер ақыҭан азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа дааныркылеит 32 шықәса зхыҵуа Сурам Кәакәасқьыр, уи хаҭала иеимдараан идырбалеит зеижә еилаҳәара маҷ арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз. Иаанкылаз иҿахәҿыхра аан иҳәеит ари арҩашьыгатә маҭәашьар иара ишиоуз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала. Аҟәа араион аусҭҵаара аҟәша Сурам Кәакәасқьыр иганахьала ашьаус хацнаркит. Уи идыԥхьаӡалоуп хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, аҭира, аларҵәара. Анаҩс азинхьчаратә усбарҭақәа ирымаз аоперативтә информациа аус адулараан адырҩаҽныҵәҟьа иааныркылеит Артур Никитини Роман Сачкои. Иара убри аҽны атәылауаҩ Сачко хаҭала иеимдараан идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз иҵәахны имаз аилаҳәарақәа, иара убри аҩызаҵәҟьа арҩашьыга идбалан атәылауаҩ Никитингьы. Аха арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит, иара убасгьы иаанкылаз иртәыз амашьынаҟны. Абри анаҩсгьы атәылауаа ирҳәеит ашьҭаҵарҭақәа рҟынгьы имаҷымкәа арҩашьыга шыҟоу, урҭ аҭыԥқәа ахьыҟоу анаҩс арҩашьыга здызкыло аахәаҩцәа ишрарҳәоз. Заанаҵы аус здаулоз аинформациа анагӡараан Аԥсны иахьаҵанакуа анаркотикатә канал арҩашьыга здызкыло рыбжьара ацыгантә ҳәа ззырҳәо аԥырҟәҟәааразы ҳара имҩаԥаҳгеит акыр аоператив-ԥшааратәи, аоператив-техникатә усмҩаԥгатәқәа, иагьшьақәыргылан арҩашьыга ала ихәаахәҭуаз Афон Ҿыц ақалақь аҟны ишыҟоу анаҩс цәыббрамза 18 рзы урҭ ахьаанкылаз. Иаанкылоу Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ Никитин Артур Пиотр-иԥа Ростовтәи Дон ақалақь аҟны инхо иоуп, арҩашьыга арахь аагара иаҽазикит. Уи дицын иара ус ицызуа ашьҭаҵаҩ, аларҵәаҩ, иҳәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы. Ростоваа рыцәгьахәыцра аларҵәара ргәы иҭан Аҟәа араион аҟынгьы. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаа Сачкои Никитини уаанӡа иҟарҵахьаз ашьҭаҵарҭақәа рҟны амилициа аусзуҩцәа илыргеит 54 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар, уи 58 еилаҳәара иргәылаԥсан. Артур Никитини Роман Сачкои ырбаандаҩуп. Дара рганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Асҭамыр Ԥачалиа излашьақәирӷәӷәаз ала, иаанкылоу рганахьала аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Иахьатәи аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа изакәанымкәа реикәыршара хылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа акыр аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп Аԥсныҟа изакәанымкәа иаларгало арҩашьыгатә маҭәашьарқәа арахь иаазго, насгьы ари аус иалахәу раарԥшреи раанкылареи рзы.